Sap sutra tongkha je yongsa khuksa rokni yakni jara kwrwi wngo. Sap sutra tongkhai tongkhorno bo kaham khai naithogwi tonwi mano. Tongkhorno naithogwi tongnani hwnkhe jotono sap sutra khai tongnani nango. Abo bolong, harung, nok ari, hati haba jesa thai phano wngthung, sap sutra khai tongya hwnkhe mwnam swnam kosok kusum baino ma tongna nangnai. Tini Sibna Tokmakari constituency industry hatio sap sutra khlaikha Tipra Mothani bwkhaktwi. Tini sap sutra khlaimano twi koktwma thumnairokno sai khwnarikha Tipra Mothani adong. Tipra Mothani wngwi chini 13 nong Simnani Sonaram tei industry o chwng saphai obhijan khlaikha. Chwng tini mo puilaya. Swkango bo chwng kwbangma o hai saphai obhijan chwng khlaijak. Hwnkhe chini naharmung khe obono chwng bazar brum brum thangwi chwng saphai khlaiwi borokno jahate tahai bujokman chwng wngkha chini wngkha no sap sutra khai tonani, saphai khe tonani. Hwnkhe chwng tangmano chwng borokno bebostha, bujokno bebostha khailainai chwng, jahate o kuna kuni khibiyawi kaisa chwng bazaro dustbin ni bebostha khaiwi dustbin o khibnani bongno sai rijaknai. Obono jahate kuna kuni khibiyawi o jahate bong dustbin o khibnani obono chwng bongno bujogwi yakoi. Tei next o jahate aborjona rok, moila rok jong ya tike chwng obo gona bagwi chwng tak program khai tongkha obono. Tei obo chini Tipra Mothani yodok abono tabuk khlai tongo. Jahate jotto borokno chwng bahai khe bujok mano.